tuk chuan nuam le vekule Vawiin kong Hruaitu tan pathian thu Hringnun Zirlai parukna kan ngai thlaho le do na lalpanen kanin pol na personal devotion tan kan lo mang le theu don nia chanchin thama thai jek bung som le pakhat chang som panga le som pasari in kar thu hi lo ngai thla ila tu po hriat na tura beng nei chuan rero se nima sela tun lai chuan te hi engnen nge ka te khinang naupang dor muna te thua an thian te awa henglom kan tum sak chewa in lam silava kan tap vaka omin chum silo tia te ang hi anni lalpana thu malsom ro se amen Jacopa thusoi kan ngai to chien ngai lutuk lo nia ka hriat chu pathianin mi tuma athlem ngai lo ti thu hi ani Jacopa bung kha chang so pathuma he thu hi kan mu a he thu hi chu adikin athathlo tani lali sorong bol na kha bible enin han mi thlavel chin ma te u mi athlem ngai tlo tak taka ama zui tu tur azon lai po in ama zui huam te ton tur an ton tlang ngai thil te tlang takin a hril ngal mai thina ain huam te nan zui mai boka an kal san te ero a hrol thei khop mai juda sa kho Hruaitu te mi puinol puibula te khanin thu tak a sei zela mi pui te kha animo son chok tho zong in emo lautlon deu zong in emo tharum emo ti luina by force mangin athu sei zom turin atingai lova beng nei chuan rero se ati mai zelani tuma thlem ngai lovani mi fing le mi a hriat hranna te hin thu a han soite po in lungpui chunga in satu le treudup chunga in satu mangin a hril fial le maya athu soite hi bel chiana dola zom ngal tur chi tam taka oma beng khon atul emani pathian thu kan chira khan Jacopa khan naupang dor muna te thua an thian te awa phenglong katum sakang chewa phenglom katum sak chewa in lam silava tia asuya hi a omzia athu khop maya a omzia chu dor muna te phenglong thiam takin an tuma ti chuan mi an lo lam thina nima sela mi in phenglong atuma tu ma an lam luang deu chi in lali suan mi zong ta na chanchin lom aron thlena nima sela an lo ngai saksi lovani chu lali suan a soitum omziani a an hriat thiam turangin te khin thumang te na zirtir thina nima sela beng nei chon rero se atia anga event du lo te chuan an nam nu la an hoisan thina ni tukina hian Hringnun Zirlai poimo em chu pathian khongai na le mal som na aza ngai na kan don te hi thil narana kan ngayanga pathian khongai na dong tu inti si hianin lali so phenglong tuma lamna chang hrelo hian lomna reng nei lo hian kan omang ti a lo oma lalpan mi a thlem ngai lova asom ngong ngai hek lova asom ngong chepo be sei su athua hian a hnen pan tur le ha cholna min tiam na zong a soi vek to a chuwang chuan bengkhon mai turani ngoi rengin a takin kan lo hnolin kan lo namnul reng pal thei ti hria ila mi a thlem ngai lova idu thanna pe in ama chu izui angai zo kani mi tu poimin zui du chuan ma ni hri om poisa lovin ni tina cross point mi zui ro se lali suan atia chuwangin vena hian lali suan aten kal lo thei lova min thlem hun le min tir ngong hun hi kan ngak tur ni lawang
tu ma thlem ngai lova ke ni po kan chial le thriat na thiang tak nen ama kan pana ama kan nai thar zela hi kan tan apoi mo berani lalpa na thu kan zatan mal som ru se amen itong tryang u kan lali suwa zirtir na mangin tukina hian devotion toite kan an mang hole ta a kan zirlai hi apoi mo hle maya lalpa ti sachak na hian tharau lam thil ado tlata chuwang chuan nang chuan io nem le zaidam takin zoite in kan thilnga thui sei thina isom na o te hrit hiama nun kong dik kan zo zel the na turin tharau thianglim min zirtir tu ni in min hruaitu lo ni zel sela wena hian lalpa nangman kan nun kong min hruaila kan lalpa iso Krista mingin kan dile amen lalpan malsom theu cheu ro se nilen nom le vekule